Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasamajjanañca taṭṭhapadīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu kiccesu idāni suriyālokassa atthitāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ baddhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantāgimhāvasānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ hemantotu, imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā, iminā pakkhena eko uposatho sampatto, pañca uposathā atikkantā, dve uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge cattāro bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ atattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce sacceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggī na maññataro. Yathā cuposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañcāpi kālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo cena vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhībhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya pariyāsāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusūya munissaramaṇo santiṃ āpattiṃ na vikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā sāramaṇena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikaratabbā, vigatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tarime cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dupparāyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, anāvāso tiriyānagattāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bhañjeyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi muṇḍosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purise kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilomenti, aññatra adhimānaṃ, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddisā āgacchanti. Sañcetanī gāsukkavissati aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ āyasaṃ sakkhaṃ samāpajjeyya hātagāhaṃ vā venigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike atthakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādissaṃ sīlavantaṃ kareyya dhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jāyattane vā jārattane vā anāvāso taṅkhaṇikāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kariyamānena assāmikaṃ tisaṃ pamāṇikā kāretabbā. Taliddamamānaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugata vidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū vinetabbā. Vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā anapineyya vatthusāsanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakammānā bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū vinetabbā. Vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anapineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho duṭṭho appatīto amūlikena pārājikena dhammena unnataṃseyya appeva nāmanāṃ imaṃ mahābrahmacariyañca vāyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhati saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho duṭṭho appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ lesamattaṃ upādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāmanāṃ imaṃ mahābrahmacariyañca vāyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci deso lesamatto upādinno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhati saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃ vatthinikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāhaṃ tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃ vatthinikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāhaṃ aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samo dhammano eva adhammano ekuddeso phāsu voharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanuppāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanuppāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Taseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā. eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Māyaṃ samanto etaṃ me bhikkhu kiñci āvucetha. Dhammavādī ce so bhikkhu, vinayavādī ce so bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākametaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: Māyaṃ samanto evaṃ āvucetha. Na ce so bhikkhu dhammavādī, na ce so bhikkhu vinayavādī, māyaṃ samantānampi saṅghabhedo rucetha. Sametāya samantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho, sammodamano vā adhomano, ekuddeso phāsu viharetīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañca samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajeyyuṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, yañca paṭinissajeyyuṃ. Saṅghādiseso. Bhikkhu panevādūpacchajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ āvaccanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci āvucetha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vācanayyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā attānaṃ āvaccanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvattaṃ hi tassa bhagavato parisāyadiṭṭhaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva gaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, yañca paṭinissajjeyya. Saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idamāvasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ avāca. Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idamāvasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva gaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, yañca paṭinissajjeyya. Saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesādhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyikā. Yassaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ vijaṭeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā kāmaṃ parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ jhārattaṃ bhikkhumaṇattāya paṭipajjitabbaṃ. Yena maṇatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabheto, te ca bhikkhū gārayhā, yaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā āhātu unnayhi. Evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchante āsane alaṅkammaniyañca saccaṃ kappeyya, tamenaṃ satthāyeva vacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ yantarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nissaccaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ yantarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā satthāyeva vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Neheva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti, nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ tutulayhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nissaccaṃ kappeyya, tamenaṃ satthāyeva vacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nissaccaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā satthāyeva vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā āhātu unnayhi. Evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddisā āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Iddhitācīvarasmiṃ bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine bhikkhuno puriveva ākāre cīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimassa paramāṇena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivāsakā, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ paññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: ajinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamāṇena bhikkhunā tato cīvaraṃ dadditabbaṃ. Tato ce uttariṃ daddeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idānaṃ maṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakamāya taṃ uppādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti: Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā idānaṃ maṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha upavasantā ekenāti. Kalyāṇakamāya taṃ uppādeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duṭṭhena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idānaṃ maṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ. Paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so duṭṭho evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto, so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāṇo taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalo. No ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalo. No ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha samaṃ vā gantabbaṃ, duṭṭho vā pahetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupoti, yuñjanā āyasmanto sakaṃ, mā vo sakaṃ vināsīti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ sannaddhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ sannaddhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sannaddhaṃ kārayamānena dve pakkhā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ uddātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve pakkhe suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ uddātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ sannaddhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Dvaṃ pana bhikkhunā sannaddhaṃ kārāpetvā chabbassa niddhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ sannaddhaṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā yaṃ navaṃ sannaddhaṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Nisīdanasannaddhaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasannaddhassa samantā sugatavidatthi ādātabbā duppaṇṇakāraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasannaddhassa samantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasannaddhaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Bhikkhuno paneva uṭṭhānamaggāpaṭipannassa eḷakalomāne uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ tattha hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā viyatāpeyya vā, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā unnigataṃ vā saddiheyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasahā paramaṃ atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañca pattena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pahīyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno vadātabbo, yante bhikkhū patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭiseyya niyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ: sabbi navanītaṃ telaṃ vā dhūpaṇītaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamasānaṃ iddhikārakaṃ paribhuñjitabbāni. Taṃ atikkāmaya tato nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Vāsaseso gimhānti bhikkhunā vassikā sāṭikā cīvaraṃ pariyāsitabbaṃ. Aṭṭhamāsaseso gimhānti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ca ayamāsaseso gimhānti vassikā sāṭikā cīvaraṃ pariyāseyya. Orena aṭṭhamāsaseso gimhānti katvā nivāseyya nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ suttaṃ viññāpetvā taṃ dvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā taṃ dvāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ca so bhikkhu pubbe appavārito taṃ dvāye upasaṅkamitvā cīvare avikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vitthatañca appitañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimantaṃ anupadajjeyyamāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimantaṃ anupadajjeyya, antamaso piṇḍapātamantampi nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Dasā anāgatā kaṭṭhikā. Temāsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Upavāsaṃ kho pana kaṭṭhikā puṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni tathāropisu bhikkhu senasanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antarākāre nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamaṇena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sāyikaṃ alābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ bhayyaṃ. Patvā kho thateyo uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā bhayadhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā bhayadhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddissa āgacchanti. Sammajjanā musāvāde bhayyaṃ, omāsavāde bhayyaṃ, bhikkhupesuññe bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ mātruso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritvirattatitthattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari ca pañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā bhayyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātappayattāya bhayyaṃ. Aññavādake vehāsake bhayyaṃ. Ujjhāpanike khiyyanike bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu sāyikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santaritvā vā santarāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu sāyike vihāre seyyaṃ santaritvā vā santarāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu sāyike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupagaccha seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti etadeva pācittiyaṃ karitvā nāññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅgahikā vihārāni katheyya vā nikkadhāpeyya vā bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu sāyike vihāre uparivehāsakuṭiyā āṭāpasikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā bhayyaṃ. Mahallakampana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakoṭassa aggaḷaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dviticchā ṭhānassa pariyāyaṃ aparite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ tato ce uttariṃ aparite vidhito adhiṭṭhaheyya bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā bhayyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate sūleyye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā bhayyaṃ tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunīyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra parivātakā bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ samiddhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya anāmaso gārabbantarampi aññatra samayā bhayyaṃ tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sasaṅghasammato sapattiyo bhayyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ samiddhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantarānāya bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gisamārambhā bhayyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya bhayyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo tato ce uttariṃ bhuñjeyya bhayyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā bhayyaṃ tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakālasamayo. Aṭṭhahānakamanasamayo, navabhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparābhojane aññatra samayāpāyaṃ tatthāyaṃ samayo. Gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ maññavaggoḷaṃ uppagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūvarā paṭiggahetvā tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, apāyaṃ dvittipattapūvare paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, yantattha sammīci. Yo pana bhikkhu bhutavī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gāthāya vā mañcāya vā apāyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhutaviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanapekkho, bhutasmiṃ apāyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gāthāya vā mañcāya vā apāyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gāthāya vā mañcāya vā apāyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ: sabbi navanītaṃ telaṃ vadhūpanītaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā, apāyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā satthāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: ehoso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāva so, na me theyyā saccaṅ, yathā vā nissacca vā phāsu hoti, ekakasmekatha vā nissacca vā phāsu hotīti, etadeva apāyaṃ karitvā nāyaṃ apāyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ aroho paṭicchinde āsane nisaccaṃ kappeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko kāyāraho nisaccaṃ kappeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpuccha pure pattaṃ vā paccapattaṃ vā kule sucaritaṃ āpajjeyya aññatra samayāpāyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ daṭṭheyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu iyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, apāyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhunā kocideva bhiyyo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, apāyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senappayūhaṃ vā anekadasanaṃ vā gaccheyya, apāyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne apāyaṃ. Aṅgulipatodake apāyaṃ. Udake hassadhamme apāyaṃ. Anāsariye apāyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ naheyya aññatra samayāpāyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Itihidaṃ yadidaṃ māso seso gimhānantevasā nāssa padumo so iccete aḍḍhateyyamāsā. Uṇhasamayo, pariḷāhasamayo, gilānasamayo, kammasamayo, addhānagamanasamayo, vātavatthisamayo, ayaṃ tattha samayo. Tavamānā bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuttaraṃ paribhuñjeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdinaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyapaṇṇanaṃ vā apanidhāya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu seyyathāpi pattaṃ jīvitā voropeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ apāyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ thāyassa thenassa saddhiṃ savidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ savidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vāceyyo: mā āyasmā evaṃ avoca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato bhāgānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ, nañca paṭinissayyeyya, apāyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ āpattiṃ saddhinā saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya, apāyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vācanīyo: mā āvuso samaṇuddesa evaṃ avoca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi, na hi sādhu bhagavato bhāgānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, Anekapariyāyena āvuso samodariṃsu antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā āraññapaṇīte puriseputto antarāyāyāti. Evañca so samodariṃsu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So samodariṃsu bhikkhūhi evamasaṃvaccanīyo: Ajjatagge āvuso samodariṃsu, na ceva so bhagavā satthā appadisitabbo. Yampi caññe samodariṃsu labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dverаттe rattaṃ sahaseyyaṃ. Sāpi te nattīcārāpīle vināseti. Yo pana bhikkhu jānaṃ naṭṭhānāsetaṃ samodariṃsaṃ uppalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya byaṃ sappāṇabhāgo saddhammo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti. Byaṃ sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhujjitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha sammiyujī. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddissehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti. Sikkhāpadavivaṇṇanake byaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idha neva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kila dhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchetīti. Tañca bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnappubbhāmino bhikkhunā abhitikkhethuṃ pātimokkhe uddissamāne: Ko pana vado bhiyyoti? Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena vutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo uttariñca sammoho āropetabbo. Tassa te āvuso ārabbhā, tassa te duraddaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ ādikatvā manasikarosīti. Idaṃ tasmiṃ mohanake byaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito nāttamano pahāraṃ dadeyya byaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppito nāttamano tālasattikaṃ uggireyya byaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya byaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa saññicca kukkuccaṃ upaṭṭhāheyya: Itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etatheva byaṃ karitvā nāññaṃ byaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upasatthiṃ niddheyya: Yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etatheva paccayaṃ karitvā nāññaṃ byaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhīyadhammaṃ āpajjeyya byaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāya āsanappakameyya byaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhīyadhammaṃ āpajjeyya: Yathāsānuttaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti byaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya byaṃ, sahadhammikavaggo adhammo. Yo pana bhikkhu araññogatiyassa muddhābhisittassa aniggatārājake niggatāratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya byaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhā vā satthā vā ggaṇheyya vā ggaṇhāpeyya vā byaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhā vā satthe vā uggaṇhetvā ggaṇhāpetvā nikkhipitabbaṃ tayassa bhavissati so harissatīti. Ayaṃ tattha sammiyujī. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ pavaseyya aññatra tathārūpā cāyikā karaṇīyā byaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimeyyaṃ vā dantameyyaṃ vā pisānameyyaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ byaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapātakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhameyya aṭaniyā taṃ atikkāmeyya so chadanaṃ byaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ byaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇikaṃ kāretabbaṃ taredaṃ pamāṇaṃ. Tigaso dve vidatthiyo sugatavidatthi attariyaṃ tiriyatthaṃ dasā vidatthi taṃ atikkāmeyya so chedanakaṃ byaṃ. Kaṇḍupaṭicchediṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā taredaṃ pamāṇaṃ. Tigaso catasso vidatthiyo sugatavidatthi attariyaṃ dve vidatthiyo taṃ atikkāmeyya so chedanakaṃ byaṃ. Vasīkasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā taredaṃ pamāṇaṃ. Tigaso cha vidatthiyo sugatavidatthi attariyaṃ aḍḍhateyyā taṃ atikkāmeyya so chedanakaṃ byaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ byaṃ. Taredaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Tigaso navā vidatthiyo sugatavidatthi attariyaṃ cha vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhako āyasmanto dvenavuti byaddhamma. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parittā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Parisuddhe tatthāyasmanto. Tasmā tuṇhī, evamidaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭheyya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggaheyya vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭisedhetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhā āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭiseviyaṃ taṃ paṭisevemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānurūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ vā detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī vosādetabbā, upassakatā vā bhikkhunī, yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭipaddāya taṃ bhikkhuniṃ upassādetuṃ, apassakatā vā bhikkhunī, yāva bhikkhū bhuñjantīti. Paṭisethetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā sappāyaṃ paṭiseviyaṃ taṃ paṭisevemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggaheyya vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭisethetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭisevanīyaṃ taṃ paṭisevēmīti. Yāni bhumanasthāni araññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe aperisaṃviditaṃ ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme satthahāpātikā ca vā agilāno ghātāya vā bhuñjāya vā pāṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā gārayhāvuso dhammaṃ apaccayaṃ sampayyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesemiति. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro paridesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha purisā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha purisā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha purisā? Parisuddhe tatthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyānīti tā. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na gabbhagato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na gabbhagato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsattisārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pathūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo kammayataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno attano atthāya paññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasañciṃ paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ārūpaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāthe kavaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanīlekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanīlekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanīlekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasisakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanāpatisaṃyuttā. Na chattāpannissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍāpannissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthāpannissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhāpannissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīlassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīlassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīcāsane nisīditvā uccāsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppatthena gacchanto apatthena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpatisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na halite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā gilānaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā gilānaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha purisā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha purisā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha purisā? Parisuddhe tatthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho pana āyasmanto sattā adhikaraṇasamathā dhammaudesā āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo ṭhatabbo, asattivinayo ṭhatabbo, amūḷhavinayo ṭhatabbo. Pattiyātakaraṇaṃ. Yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikā, tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattā adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parittā? Tuliyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Tuliyampi pucchāmi, kaccittha parittā? Parisuddhe tatthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Sattā adhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto niddānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā 30 nissaggayāpayā dhammā. Uddiṭṭhā 92 dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattā adhikaraṇasamathā dhammā. Etakhantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ aṇṇavattamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbaṃ.